Ay mga listeners and everybody one, mga bay ug day, welcome back again sa tong channel. Og karon atong basahon ang update ni Lucky sa confession nga Forever Love. Lucky here, I've read your comments and it made me feel better. Confessing her was my way of expressing my feelings. Kaysa tinuod lang, dugay ranakong gilomandanan. Bugat yes ako wala ko'y masultian. Bisan pag-open kay akong family. Wala ko nagsulti sila kay dili ko gusto nga mag-uol sila. My brothers scolded me for sending a confession here. Ingon pa sa kong kuya nga, nagtangara ng agi nimo, nagtago-tago man ka. Unya mag-confess ka. Og dito na ko na-realize nga tama si kuya, pero wala na tay mabuhat kay na-post na. Pero, my God, I don't know what to feel kay gikan kog trabaho. Pag open ako sa Facebook, mo dayon ako nakita. Grabe na akong kulba. Wala ko kabalo sa kong buhaton. Nabuhian akong cellphone nga wala sa oras. Dugay pa ko nagunahuna kung basahon ba nako. Pero curious kay ko mong gibasa na lang dyan ako. What should I say? Tabang. Pero I'll take this opportunity po. You all don't know how it feels every time my daughter asks me who her father is. Every time she asks me if her father loves her. Every time nga she wishes to have a father in her side. Every time she gets inveighed with her friends because their father accompanied them to the park. Because I admit, even if I will give her all her needs and wants, she still feels incomplete. Para kay Elijah, I'm sorry if I still ruined the relationship you had with Anne. I'm sorry if I made you miserable. My family just told me what you did back then just to see me. They just loved me too much that they respected my decision. They said they wanted to tell me everything they knew back then, but chose not to because they wanted you to fix your mess first. I'm sorry if I'm selfish to keep our daughter away from you. That was my way of choosing your happiness over mine. Because I thought it would save your relationship with Anne. I admit that I felt loved by you, but I was confused back then. I was confused with your actions and words. That's why I left without telling you a single thing. It shattered me, you know? Tears after tears. I was even diagnosed with depression, but I fixed myself alone. For our baby. I already have lost you, and I can't afford anymore to lose another one. I fought, and I made it. I gave birth to our daughter with just my aunt. My family visited me here, but still their mouths were closed about you, as per my request. I thought I already moved on, but every time I look at our daughter, our memories from the past keeps on haunting me. I can't just do anything but cry. I'm sorry if I thought you're already happy. I'm sorry for everything I've done. Don't worry. I will give you a chance to meet our daughter. Just give me time. I'll just explain it to her. I know she loves to meet her father. I will only contact you soon. Thank you guys for your comments and words. Your comments and words are highly appreciated. Thank you. Maybe, just maybe, this will be my last confession. God bless everyone. And P.S. Elijah, I missed you so much. Ladies and bay, mo ka na ang confession, mo ka na ang update ni Lucky para kang Elijah.
O karon ladies and boys, atong basahon ang pinakabag-o nga response ni Elijah para kang Lucky. Hi bye and good day UCFB. Si Elijah na po ni. Salamat yes yung tanan. Nabasa na ko iyong mga comments, makalipay ug makagaan kay sa buot. Daghang salamat. Dili naman unta ko mag-update dire, pero kay thankful man ko, buhaton ako ni. Kay kani nga page ang dako kayon tabang sa kuha. First is about kay Ann. Kabaw kong dako kay kog sala siya, pero napasaylo na ko niya. Pero hantod karon suko jud dihang pamilya sa kuha. Isabot ra pod ko kay dako kayong kaulaw man ang nabuhat sila ha. Friends mi Ann hantod karon, pero casual na lang. Dili jud pareha sa una. Ug happy ko para sa iya kay nakita jud siya sa iyang lalaki nga deserve niya. Nagyapon may communication pero dili jud ingon nga perme. Ikaduha, lipay kay ko kay sa wakas gi-contact nako ni baby girl. Gi-contact na jud kong Lucky. Lami kay maglukso sa kalipay. Una niyang kontak nako, gisendan ko niya picture sa bata. Pagkadawat ato nakasure na jud ko nga si Lucky to bisan lahi iyang pangalan sa FB. Sure ko kay ang bata kay kanawong nako. Unang video call namo wala siya nagpakita. Tingog ra niya ako madunggan pero arang nakong lipaya. Og finally, nakakita nako sa among anak sa video call. Guwapa kayo. Mini-min ako nga naay taas nga buhok. Tabian kayo bisan dili pa masabtan ihang mga words. Liwat siyang mami. Lipay kay akong gibati. Dili ko katuo nga hantod karon na anak ko'y liwat. O kadagayan akong pamugos nagpakita rayod si Lucky. Grabe na kong hilaka dala sa kalipay o kamingaw. Siya po giperting hilak. Ni samot siya kagwapa o kasaksi. Grabe. Feeling nako kay madungagan jud dayon akong baby girl. Kidding aside, nagka-istorya na jud me. Na ngayon ako sorry siya ha og nasulti jud nako akong gibati nga gugma siya ha. Pareha may gibati pero niana siya nga dili pa siya ready kay wala pa siya ka move on daw. Gusto niya nga wala na sakit from the past usa mi mag-start. Pag willing ko mahulat, kada adlaw na mi nagka-chat-chat og video call. Og kaluyan, naanad na akong anak. Kanang feeling ang mora gibunlot ka sa pinaka-ilalom nga bahin sa kalibutan, unya nakakita kag kahayag. Ingan akong gibati karon. Gusto na siya muli diri pero dili niya ma-risk ang health sa mong baby. And I understand. And I'm planning to follow them to Canada. I'll take the risk. Bahala na. Murisan ako sa kontrabaho asap aron maasikaso na nako ang mga papeles. Kaluyan lang untag makalusot ko. I'll do everything this time. No more fear, no more doubt. I'll take the risk no matter what it takes. I'll win her back and this time together with my daughter. Nanahin na pod ko sa pamilya ni Lucky. Gisultian ako sila sa akong plano. Nisugot ra pod sila. Pero gibaharan ko siya mga kuya. Pero okay ra kay paningkamutan ako this time nga dili nako mapasigitan si Lucky. Dili nako mutalaw. O nagaplano si Lucky nga kontako niya si Ann kay mga isog sorry. Gingnan ako siya nga okay na si Ann. Pero nag-insist siya kay nakasala daw siya. To my not so baby girl, kay naan ako'y bagong baby girl. I love you so much. I missed you so much. You and baby girl. Wait for me, please. Daghang salamat sa pagsubaybay sa mong storya. God bless and more power. Salamat, Yusinian Freedom Board. And P.S. Get ready. By the moment na makita ta, siguraduho na akong madugangan na tong baby. Joke lang bitaw. Mapatay na jud ko si mong mga kuya. Bitaw, pakaslan sa takada anoy. Sa mosugot kag dili. I love you, kayo jud.
And ladies and boys, mga listeners and everybody one, mao kana ang love story ni Elijah ug Lucky. Mao nang makaingon na lang ta nga sana all na ay comeback. Og magpaabot na lang ta kung kanus-a sila mo share silang story kanang magkita na sila. O dili ba kaha kay magpakasal na sila? Or kasal na jud sila?